Sulang e Mister Salvador Tellames, e mera el ungil tutau el mo er a rebek el chad e tiang a kora ua el kora tokubets el press conference er kid er chelecha el sils, le ng mlo sebechir a reomtechei er kid er a Olbiil er a Kelulau el me join er kid er chelecha el tutau. Me bo kubengkel a Senate President Hokkons Baules, me a Speaker Sabino Anastacio, tirka el bek el senators me a redelegates el mlo sebechir el mei. E kumtechei er kid el rokui e dosus er a rechad er Belau, a Ibedul me a Reklai, me a Bilung me a Ebil Reklai, me a rebek el rubekul me a remechesil a beluu er Belau, me a rechad er Belau el orrenges er tia el program er kid. Ak dirrek el obengkel a Vice President Oilouch, e kmal mereng a suliu e kemiu el rokui el senators me a redelegates el mo sebechiu el mei me kede chelim e mo dmak e kede sain aika el uldasu el mo llach el mo mes er tia el tebeled e ng dikea space er ngii me kede kora dirrek el ungil a rengud el ouchais el mei er a rechad er Belau el uase chelechang 71 days a uldekial a sils er a se er a dekot el mo mechedaol er a January 17 el bek el chad el me lmuut er chelechang. Ng dirkak el sal mo 100 days, ng 71 days. E mechar er ngii a techelled er chelecha el sils el mo chelebangel a klou el uldasu el mo llach el kmal meklou a ultutelel el mla mo sebechel a Olbiil er a Kelulau el odurokl el mei, me ng ua bo desaing er chelecha el sils. Ak dulii tiang e Speaker, kau me a Senate President, le ng I think e ng kede dirrek el kired el melechesuar a significance me a lechub e ng klou el ultutelel a di el 71 days e bla mngai a klou el uldasu el mo llach el mei er a lsekum ng every 70 days e ng ngar er ngii a klou el bill el sain, e tia el kmal mo productive el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. E ak medengei el uase ng dirk betok a omoureor, ng di a klou a ultutelel bo dolechesuar el uase ak dirrek el mo oeak a kora cheldechedechad, e ak mo sain er sel uldasu el mo llach a budget, kot el llach el mo dekedmeklii er chelecha el government, el ongeteruich el government, a sel Budget Act. Ngera me ng Budget Act? Tia el Budget Act a domes er ngii e ng ngar er ngii a betok el program el kirir a rechad er Belau el ngar er a chelsel tia el budget. Me ng ngar er ngii a program el lorretii a government, me a program el ngosuterir a rechad er a beluu, me a program el ngosuir a skuul, me a hospital, me ng ua el betok a dirrek el ngar er ngii a ikel beches el programs el ngar er a chelsel tia el budget. Me ak mo olengit er a rechad er a media el tir a ua lomtechei er a rechad er Belau, e kede bo mesterir a copy er tiang, e kom a kai el omesodel a locha mo sebechir el otobed. Ng di for our purposes er chelecha el tutau e me di kumuchel el ouchais er kid el uase a kot el action er kid a mo sain er se kid el Budget Act el ngii a mo 17-01. Tia el budget e Speaker, kau me a Senate President me a rebek el chad a mo tobed a 87 el miliol, ngar er a 87 million, el mo fund a ikel rokui el ngerechelel a government me a services el kirel a beluu er Belau, dirrek el mo harau a blals, e merekong e mo fund a beches el program el ngar er a chelsel tia el Budget Act. Sel ungil a rengud el dirrek el mo dulii a uase ng tia el budget a melemolem el sebeched el ungil a rengud e klou a rengud el uase ng mo, kede mo subechir aika el ochur el bla delechang. Klou a ultutelel a dongedmokl er a budget er kid el diak bo dengelakl me a bo luchul el bo er ngii a deficit. E dirrek el klou a ultutelel a ikel dedu el uase kede mo remuul a bo lsebeched el mera el otaut er a chelsel a budget. In this sense, e ng Tiang a mo obengkel aika el bebil er a budget el Olbiil er a Kelulau a mla pass er aika el mla mo merek el rak, el sebeched el uaseng balance. Ng oltirakl aike el doumera el uase kede mera el mo osiseb el udoud el oeak a revenue collections er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a betok el ngar er a chelsel tiang e Salvador a kuk uaseng beches el uldasu me a beches el project el kuk mlo sebechel a Olbiil er a Kelulau el add on el mo er sel original el bill el bla de propose er ngii el mo er a ulolel a Olbiil er a Kelulau. Me ng kora di ungil a rengud el di ouchais er a rebek el chad el uasei aike el increase el lilecha a Olbiil er a Kelulau el mo er a state governments a domes e ng sebeched el dirrek el support e oltirakl e mo ngar er ngii a udoud el mo sebechel chumer aike kid el increases el mo er a state. Dirrek el ngar er ngii a ngar er a chelsel tia el budget e ng udoud el mo olengeseu a public schools me a non-public schools, a private schools. Dirrek el kmal klou el ngeso a mo ngosuir a skuul er a ocheral a books me a, of course, a scholarship me a omesubir a rengalek. E ng di ikel private schools a dodengei el uaseng dirrek el kmal ousbech a ngeso e kirel me a rengud el uaseng te dirrek el help el educate er a rengeleked me ng ngerechelel a klou el chemt el dirrek el kuk mesterir a ngeso. Tia doruul er ngii er a rebek, a bek el rak el ngar er a budget, e ng di chelecha el rak e ng ua el kuk blo sebechel a increases el ngar er ngii a ngar er aika kid el udoud el mo er a public schools, a private schools. Dirrek el tekoi er a ukeruul me ng Speaker, kau me a Senate President me a rebek el chad, a dirrek el kmal ungil a rengud el ngar er a chelsel tia el budget a mo omecherar sel ua el beches el mo blirir a resmecher a lsekum te mo er a ukeruul er a Huriping. Me ng already e ng mla merael a Minister er a Finance, a kesus, ngii me a ngar er ngii a rumtechei er a Senate me a House el obengkel el mong, le llach a uasei ng kirir el mo dmak e mereched el mecherar sei kid el building, e kede otutii a moktek er ngii el mo blirir a resmecher. Tia el omeleng el blai a kora iasui, e ng di in the long run, e ikel bai dolab el meleng a blai a denguu el mecherar a klalo el bo el kloklel a beluu er a Belau, e sei kid a ungil el policy me ak dirrek el mereng a suriu el kirel sei. Dirrek el tekoi er a blil a bulis, Ministry of Justice a dirrek el kmal dekengei ikel additional help el mlo sebechir el osiseb er a chelsel. Vice President a di mlo soiseb er sel obis e dirrek el mlo melechesuar a safety er sel building el se ng BRT. Se ng Bismarck, BR, Bismarck, Rengiil, Termeteet, BRT. Se kmal ungil a moktek er ngii el building, e klou a usbechel e ng di se omodengelii el mla er ngii a mla crack, e kmal mla mo mekngit er a safety, me ng sei kid el mo sebeched er chelecha el oeak a ikel sesei el udoud e kede torreklii e mo er ngii a ungil building el sebechir a rechad el oureor er a chelsel. E ak dirrek el kmal mereng a suliu er a isel support er kemiu el mo er sel reorganization er a Ministry of Justice el mo er ngii sel Narcotics Enforcement Agency. E sei kid el beches el part er a Ministry of Justice a dodengei el uasei a focus er ngii me a lechub e ng mesisiich el urerel a di mo chelebangel a tekoi er a drugs me a oterulel aika el mekngit el kar. Me ng ungil me ng ochotii a uldesued el bek el chad el uasei a mekemad war against drugs a mo melemolem, mo er ngii a ileakl el iosang er ngii me a agency el oureor el kirel tiang. Me ng medengelii a Vice President el mla organize er a Ministry of Justice el kirel sei. Betok a, again, betok a teletelel tia el el iosang el uriul e ng mo er ngii a komakai el omesodel. A di kulengit er ngii el mer kid el bek el chad a uase de luut el continue el omes a sisebellel a udoud el oeak a collection er a tax me a revenue. A lsekum ng mo er ngii a dechelel a iosang el sebechel soiseb er a uchei er a bo lemerek tia el rak er a udoud, e bo doeak a supplemental e de address a ikel longterir a rebek el chad. Me tia el budget a, I know, ng alta ng locha ngar er ngii a mle sorir a mui el amount el sorir a rebek el chad, ng di ng diak a sebeched el di ngmai a rokui el soad. Kede blechoel el omdasu el uase ng de ngar er a conservative el spending level, e do sel towards the end of the year a kuk lolungel a economy er kid e de ngosuterir a rechad el oeak a supplemental. Finally, tia el budget a otireklii sel kuk uldesued el uaseng because a economy er a Siabal, me a economy er a Korea, me a economy er a Taiwan a dirrek el ua bla bo el telkib el kmes a klisichel a ududir, le tia el klisichel a udoud er a Merikel er chelechang a kuk kmal mla mo mesisiich, e ng a ildisir a retourist el tuobed er a ikel beluu el mei a sebeched el omes er tir el uaseng mo telkib el mo ngesonges er aika el mla mo merek el rak. Me sel bo lengesonges a retourist el mei, ng kekerei spending er a chelsel a beluu, me ng kekerei tax el mo mengai. Me ng kede kmu el uaisei, ng di ng klou a rengud el uasei a retourist a diak bo lak, te melemolem el mei, ng di kede mo er sel kora ungil el responsible projection, e kede mengetmokl er tia el budget. Me ng ngar er ngii e Speaker, kom a Senate President a di mekekedei el item el blo kulengit el uasei bo de ngesonges a amount er ngii, e domes er a techellel a supplemental e bo de address. Mereng a suliu a understanding er kemiu el kirel aikei. Ng obengkel a kemiu el chad er a media, ng obengkel tia el budget e sola e ak melemolem el olengit er a Olbiil er a Kelulau me a understanding er tir el uaseng a kabelment er a beluu er a Belau, a constitution er a beluu er a Belau a mera el uase kede omii a udoud el oeak a population me a needs, aike kid a ikel two el requirements. E aika el mla mo merek el rekil a constitutional government er kid e ng sebeched el uase kede oumesingd el ultuil er a ildois er a rechad er a beluu. E di ngak a oumerang el ua ikemiu el uaseng kede dirrek el mo ungil a bo leterkib el oberaod a osenged el kirel a needs, aike el usbechellel a beluu. E dirrek el domes el ua aike el ua el kedmekill me a ruoll alta te mekesai a rechad er a Babeldaob me a Eouldaob me aika el Southwest Islands, e ng di kede sebeched el kuk ngasech a level of assistance el mo er tir el base er a needs el aika el mera el mei el rak. Aike kid e Speaker, e ngar er ngii aike kid el di mekekerei el item el blo de reduce. E kemiu tia el mla mo merek a special session er kemiu, ak mereng a suliu el me sebechir el pass aika kid e sebeched el melemolem el omes aike el bebil er a items el ngar er a chelsel a budget. Tiang a mo RPPL 17-01. Ngike kid a President el mla sign er sel budget er a 2017. Okay, ng diak do, mereng a sulel a Chairman Mark Rudimch er a Senate, me a Delegate Jonathan Isechal er a House, Chairman er a Ways and Means er a House, me a rechedal a Senate. Dibus a Minister er a Finance, el ua ikel bla kdung el mla er a Huriping, di Kom sulang el tedei el rubak el mle sebechiu el continuously commit e a cheldecheduch el oterekeklii a tia el budget el bechad el sign er ngii er chelecha el sils. Sel mo ongeru el bill e Senate President, kau me a Speaker, el bo de sign er ngii, sel bill er a tia mle Cadillac el EIF, e mlo meliuekl er Belau e me dirk Cadillac, me ak kora kmal ungil a renguk el kede mla mengekeklii el uaseng mo diak el environmental impact fee, mo pristine paradise environmental fee. Ia, again, ak kmal nguu tia el techall e mereng a suliu er a osengiu el ua el kora mlo dmolech el omes el uaseng kede kot e kede kongei el bek el chad el uasei kede nguu a recommendation er a rechad er a beluu, especially a business community me a industry er a tourism, el mle recommend el mer kid el uaseng telkib el kmes a ildisir a retourist er a Siabal me a Korea me a Taiwan er chelecha el rak, me a lsebeched e de delay, de postpone er a ultutelel tia el environmental impact fee el mo bedul a next year. E bo lsebechel Belau el continue el promote er a tourism. E osisiu el taem e dosiik a rolel el bo lsebechel tia el udoud el soiseb er a ticket. Me a rechad di el ngar er a ikrel Belau e sel locheral a ticket er tir, el ngar er ngii tia el fee el ngar er a chelsel me lak el sal kmal kora tituokel sel lemei er a airport e bo loltobed a udoud er a chipengir el mo harau er ngii. Aikei kid a kora mle two el concern er a projection er a number of tourists, me tia el lolia er a chelsel a ticket, el ua blo luchul e kede mlo mereched er tia el bill. Osisiu el taem e ak mereng a suliu e Senate President, kau me a Speaker, le kom mle address er a chelsel tia el bill, a maybe a way e ng mo sebechel a IATA el ngii a ongerachel a tekoi er a airline, el tang mo sebechir el kongei me ng kede mera el nguu el lolia er a ticket el ng, first of all, aike el environmental fee a kirel el mesiou a tekoi er a environment, e a lsekum kede oba el mo er a airline, e ng dirrek el kirel ngar er ngii a siungel a tekoi er a airport me a security el mo uchul a rechad er a airline me a skoki a mo collect er tia el udoud. Me ng chelsel tia el bill e ng sei kid el mla mo ulterekokl el uaseng ng mo er ngii a bebil er aika el udoud el mo mengetmokl er a security me a operation er a tekoi er a airport. Sei kid a tekoi er a oureng el uaseng ng locha mo sebechel justification e ng kede osisebii tia el udoud er a chelsel a ticket. Ak mereng a suliu le ikel kuk commitment el loeak a EIF, tia el fee, a mo sebeched el melemolem. El ngii a basically ng kldei el tekoi. A kot, e ng a llach el mirkedmokl el omekdubech er a Marine Sanctuary, a bleketakl el uaseng kirel mo er ngii a udoud el mesebechakl er ngii e mesiou er ngii. Sei kid el udoud a melemolem el ngar er a chelsel tia el Pristine Paradise Environmental Fund, a lechub e ng sel mle mechut el EIF. Ongerung e ng ngar er ngii a ikel udoud el kirel mo er a state, el oltirakl a iaksok er kid el mo er a state government, sel uasei a lebo er ngii a Marine Sanctuary, ng diak el belkul a sei a state a mo diak a udoud el mo er ngii. Mo sebechel ngar er ngii a guarantee el way, a state a continue el melai a udoud. In fact, e tia kid el udoud er a loeak a environmental fee el mo er a state a kuk klou er aika el udoud el bla dolai er a fishing rights, mera. Ongedei el commitment er kid a kirel a tekoi er a pension. Kede bek el chad el medengelii a tituokel situation er a pension plan. El ngar er ngii a 2,000 me a derengir el chad er a government el ultuil er a klengar er tir el tir a ureor e mla retire me te mesuk er sel udoud. Sei kid el udoud a, me a lechub e sei kid el commitment a mo melemolem el ngar er a eungel tia el llach, e kede sebeched el shift me a lechub e kede kede oeak a ikel kuk savings er a udoud el chimam a dek el mesebechakl a tekoi er a airport, e chelecha kede mla ngmai a bebil er aika el beches el udoud er a PPEF el mei el support a airport, aikei kid el udoud er a chimam a dek el mo er a airport a sebeched el mauas el mei er a pension plan. Me ng, in a way, tia el bill a mla address aika el rokui el concern er kid. Kemiu el chad er a media a mlo telkib el kora rrarengmiu er aika el betok el versions er a bill, tuobed el postpone, e merael el mo repeal, e kuk mo combine aika el teblong. But I think in the end, e ng dimlak el bo lengodech sel direction el bla leset er ngii a beluu er a Belau el uase kede ultuil a klengar er kid er a daob, e a daob a economy er kid, e a daob a culture er kid, e a daob a food security er kid. Aikei kid el rokui a sebeched el melemolem el ansing er kid, e plan a omerolel Belau el ultuil er tia kid el klaumerang er kid er a klou el ultutelel a daob el mei er a klengar er a rechad er a Belau me a future er kid. Tiang a mo 17-2. Tiang a House Bill el tebedii a Speaker Sabino Anastacio me a rebek el delegates, e ikel respective el committee el dirrek el ureor er tiang, a dirrek el kmal kureng a sulir a effort er tir el mlo sebechir el odektak a rokui el tekoi, e mekedmokl el mo er a, mo llach. Ak cheleuid a ng dirrek el committee er a Ways and Means, e Speaker, er a Senate me a House a mle take a lead er tia el ureor. Sulang e Senator Rudimch, kau me a Senator, diak a Delegate Isechal, me a rebek el chad er a committee er a Ways and Means el kirel tiang. Oh, tiang a mla mo 17, komeng. Tia mla mo ngosechekl el mo er a 17 el Olbiil, e kid a dirk ngar er a ongeteruich, komeng, 10-2. Kid a President el mla sign er sel uldasu el mo llach el omes sel PPEF. Okay. Tia, ng diak a EIF, kede mesaod er a PPEF, Pristine Paradise Environmental Fund. Oh, yeah. A ngar tia el chad er a Beliliou e te uasei ng kmal ungil a paradise, me ng, e le di kired el meruul a medad el kora mo ungil a ter el ngar er a paradise. Sel ongedei el uldasu el mo llach el dirrek el mei a rengud el mo sain er ngii, a sel kuk mo bill el oltirakl a ongtil a kerrekeriil me a Chief Justice er kid. Babilngel a Chief Justice a dodengelii el kuk milluches el mei er a Olbiil er a Kelulau me a executive branch el olengit a ungil semecheklel a ududir a judges. E kid a medengei el uasei ng kired el kakull el edei el bingukl, executive me a legislative me a judiciary. Sel kumes e ng kmal klou e obtingel a omengull el mo er a judiciary, e Speaker, kom me a Senate President me a rebek el chad, le ng dirkak a ta el mekotoar a ongtil a Chief Justice. Aike el bek el olengit a kerrekeriil e ng di mo ulekum me aki dirrek el mo uai a judiciary. Di, anyway, ng ta er a klou el kedmekill el kirel a ongedei el branch, ta er a branch er a government, aike el justices. E obengkel tiang e ng mlo sebechel a Olbiil er a Kelulau, kemiu el chad er a media el odureklii a telechull el obengkel tiang el kirel a Social Security eligibility age. Me chelecha el sils e sel desaing er tiang e ng dirrek el mo sebechel klou a rengrir a rureor el uasei ng di mo kolem a rekim e ke mo sebechem el melai a benefits er a Social Security. Ng dikea el 62 el uai a ika el mla mo merek el rak. Me ng, I think, e ng ta er a step forward, e ungil er a rebetok el chad, diak el dulu el uasei ng Kede mereched el mad, ng di ng ke bai mo mereched el realize a benefits er a, hopefully, ng kemanget el klengar er kau er a beluulechad. Me ng kede ngilai a babilngir a rechad er a Social Security Board el dirrek el endorse er tia el uldasu. Di kmedengelterir a rechad er a beluu el receive a Social Security el dirrek el kmal mo dmeu a rengrir el kirel tia el urerel a Olbiil er a Kelulau el mla address er a ta er a meketeket el ongtirir el uase bo lsebechir el mereched el melai er tia el Social Security. Tiang a mo 10-03. E tiang a kuk bill er a Senate el dirrek el mlo sebechir a rebetok el senator el kudmeklii, Senator Reklai, Senator Baules, Senator Rudimch, Senator Akitaya, Senator Chin, Senator Inabo, Senator Kuartei, Senator Kyota, Senator Mariur, Senator Nakamura. Tirke kid a mereng a suliu me a rechad er a House el kilengei er tiang, e. Sel mo ongeuang, Senate President, kau me a Speaker, bo de sain er ngii, a dirrek el kmal klou a ultutelel el uldasu el mo llach, le ng kuk mesaod el kirel a tekoi er a wireless, aika el tekoi er a dengua, e omekngerachel er a re providers me a lechub e aike el siobai er a dengua, me ng mo ngar er ngii a map el ochotii el uase ng ngera, ng ua ngera coverage er a service er tir el mo er a rechad er a Belau. Me a okiak a mo ungil medengei el uase tia el system me a lechub e tia el service el bo kumechar er ngii er chelechang a ua ngera a limitation er ngii me a lechub e ng ngera a klungiolel me a ungil e tiang a in anticipation er a submarine underwater cable er chelecha el dongetmokl er ngii el merael el mei. In this sense, Senate President, kau me a Speaker, me a rebek el chad, as we speak, e tir a lay out er a cable er chelechang. Me ng sel cable a lay out er ngii er a el connect er a kot el uchul e ng ngar er a Huriping e kolek el mo er a Guam. E sel cable el bo lomelechar er ngii Belau me a beluulechab a ua bo el tia connection. Mo er sei kid el. Me te mla start el lay out er sel cable, e kirel ngar er a November, e ngii a mla me ngmasech er a Ngeremlengui. Me soiseb er a taoch er a Ngeremlengui, e ng Ngeremlengui e ng sei a landing station el bo le connect er ngii. E dmeu a rengud el ouchais el uase a PUC me a PNCC a mla mo sebechir el sain er a agreement er tir el mo ousbech aika el kuk dengki basira er a dengki, e locha aike el seng er a tia kid el submarine cable el mo cheltiut er ngii. Me ng ungil cooperation er a PUC me a PNCC, e dirrek el mo orechedii a ureor e already ng ngar er ngii aika kid el line me a ngerang, service hardware, aike el mo lousbech el omerk er tia el service el mo er a mei er a Oreor me a, of course, a Kiukl me a Desbedall me a tia el project e Senate President, kau me a Speaker me a rebek el chad a dirrek el kmal soad el ouchais el uase ng mo affordable el mer kid a rechad er a Belau le ng diak bo dengai a mui el cost er a ua tia el submarine cable a kilo kede omechar er ngii el kloklel a Belau. A ku example er a beluu er a Marshall, e le te milecherar a cable system er tir, e connect er tir el mei er a Guam. Sel capacity er sel cable a te uase ng ua el 10 lane highway a capacity er ngii. Ng di usbechellel a beluu er a Marshall er chelechang a ua di el enough er a one lane. E a nine lane a diak el sebechir el fill er ngii. Me ng diak el sebechir el fill er ngii, ng di te pay a cost el sel service er a 10 lane. Me ng a beluu er a kabelment er a Marshall er chelechang a ng mo subsidize er a cheral tia el loan el ngiluu el mo pay er sei kid el system. A Belau a uchul me ng ungil a mlo sebechel a board er a tia el Fiber Optic Cable Commission, BSCC, tirka sel llach el milkedmokl, e te mle negotiate er a capacity el ngii a klou el sebechel Belau el melemolem el ousbech er ngii er aika el merael mei el rak, ng di ng diak de pay er sel full 10 lane, kede kuk di pay er sel lane, el one or two lane el sebeched el ater er kid. So in that respect, e ng a cheral a meriou, a maintenance, me a insurance, me a metemall a kuk ngerechelel a tirke kid el kombalii el mle lay out er tia el seng el mo er a Guam. Me ng in the end, e kid sel mo harau a less than 20 million. Compare el mo er a kilo kede omechar er ngii el mo klokled, e ng mlo ngar er a kmeed el 50 el miliol. Sei kid a difference, e, of course, a beluulechab a dirrek el tirke uaisei a bebil er kid, me kid sel mlo dmak e dirrek el mle kaingeseu el rullii a arrangement, me tirke dirrek el mo connect el mong, e dirrek el mo ungil er tir, le ng diak el bo le pay er a full cost. Tia el bill el bo de sign er ngii a already anticipate er a uaisei kid el service, me ng mo ngerechelir a re providers el mengedmokl er a ungil coverage map el mei er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii, Speaker me a Senate President, a di mekekerei el comments er a el ki bla mreceive el kirel a maybe improving er tia el coverage in the future. Me aike sebeched el omes, e continue el monitor e improve as they come. Tia el bill a bill er a House el ultebedii a rokui el delegates. Tia el ngar tiang a se 16 el delegates a mle sponsor er ngii, 10-4. Okay. Aika kid el kleuang e me kulerakbesterir a techall a rechad er a Olbiil me a dirrek el kora me a observation er tir e Salvador e soak el ngar er ngii e Keobel. KB, kam me obengkel tia kid el EIF, tia el mla mo PPE, Pristine Paradise Environmental Fund. Ak mo sign er a executive order el sils el ngii a 395, el mo restructure e Speaker kau me a Senate President er sel obis er a Palau National Marine Sanctuary. E uleak a previous el executive order e ng mlo er ngii sel ua el kora mle executive committee el ulemes a urerel tia el Marine Sanctuary. E kulengit er a Keobel me di msodii a moktek er tiang. Sulang e President, me a ungil tutau el mo er kemiu el rokui e Senate President me a Speaker me a delegates me a senators. Sel original Executive Order 383 el milkedmokl er a last year, after mle sign a PNMS Act, a mirruul er sel obis er kemam, PNMS obis me a Executive Committee. E since then, e ki mla kora mesuub a teletelel aika el ureor me aike el dousbech el mo implement er tia el PNMS er sel tia el transition period el mo er a 2020. E ki mla find out el kmo ng ngar er ngii aike el six el key areas el kired el address el bo el successful tia el initiative. E aike el key areas a surveillance and enforcement, fisheries me a food security, science and monitoring, sustainable finance, tourism, me a education and awareness. E sei kid a ki mle meet er a February, e ki kora omes er tia el existing executive order, me ng ngera kid el change er ngii el mo in line, mo streamlined, el mo er aika el six el key areas. Me aki mle meet e kora a sel outcome er sel meeting a kmo tia el existing executive committee me a obis a telkib el el outdated, me ng ki mla streamline er ngii el mo focus er aika el six el committees. Me tia el existing executive committee el mle 15, a ki mla nguu el mo seven. Me ng aike el seven a mo focus el mo er aika el existing priority areas me a administration el direct. Me sei kid a di mle change er a Executive Order 383, el a mo 395, el mo sign er ngii er chelecha el sils, e sei kid a mo ousbech er ngii el guide er kid el mo er tia el 2020. Sulang e, President. Okay, sulang. Ngii a mla mei, Senate President, kau me a Speaker me a rebek el chad, mla mei e uatel sel kekerei el patrol boat el dirrek el ngeso er a beluu er a Siabal. Me ng a mo er ngii a taem a Vice President me a rechedal a kuk mo mekedong er kid e kede mo witness er sei kid el. Okay, me tiang a mo Executive Order 395, e. Sulang me a le kora kemengetakl tia el, aika el saing, e ng di kede lmuut el invite a lmuut el betok el uldasu el mo llach. Speaker, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a betok el chelsengmiu, ng di kede olengit er kau me a Senate President me kuk share a uldasu el kirel aika el bebil er a tekoi el bla deruul. A da me a ungil tutau el mer kau e President me a Vice President er kau el ngii a Minister er a Justice el Oilouch, dirrek el ak mo omtechei er a cherrengelel a Senate President, a Vice President Mark Rudy me a obengkek el ngar tiang, me a dirrek el Senator Reklai, el osebecham el mei el tedei, me sioning aika el ngii a dirrek el mera el meklou a ultutelel el mle uldasu el mo llach, e chelecha el sils e ng mla mo llach. Dirrek el mo obengkel a Speaker me tirka el delegate er a House, e aki mo dmak e President e ak kuk mo omtechei er a cherrengelel a Senate e mo mereng a sulem el kirel aika el ngii a mla mo llach. Kemam e President a kmal kldmokl e cherrungel el obengkem el meruul aike el uldasu el mo llach, me sel mkengei el mo llach e ng dirrek el kmal mo dmeu a rengmam el ng ochotii a uasei ng mle ungil er a urerel a Senate, me ng mlo sebecham el obengkel a House, e aki kuk remuul aika el ngii a mla mo llach, e a kumerang el uasei ng kmal meklou a ultutelel el kirir a rechad er a beluu er a Belau. Ng di ikakid e President a bo kdung e ngak a kmal mereng a sulem el kirel aika el ngii a mla mo llach. Kmal mesulang. Speaker, me to. A kot e President, ak mereng a sulem kau me a Vice President me a Ministers me a bek el chad el sebechem el sain aika el klou el kmal meklou a ultutelel el bill el ki mle pass er a Olbiil er a Kelulau. Teblo er ngii a Senate bill me a teblo a House bill. Kmal ungil a signature er kau e President er sel tekoi er a budget. E although ng ngar er ngii a bo item veto, reduce, reduce, I mean, item reduce budget er a House me a Senate me a beluu er Oreor. Ke medengei kemam a rechad er a House me a Senate a dilak e kmal mlo tatekingam e nguu er aika el budget, especially kirel aika el state. Me ng aki disagree er a action el mtake er ngii er a Oreor. Ng di ki understand er sel kuk position er kau el bla mnguu el kirel a tia kid el reduction er a item reduce er a budget er a beluu er Oreor. Dirrek e President el mereng a sulem er tia el ikel a tekoi er a EIF, mlo sebechem el sain er ngii. E tia a ketengel e President el bill er a Olbiil er a Kelulau a ta el bo el round el mo merek e eko er kau e ke lmuut el odureklii el mei. Se record er a ta el bill a mo er sei kid. Me ng ochotii a uasei kemam a ulebengkem e ochotii a marine sanctuary. E dirrek el obengkem e disagree er kau er a tekoi er a EIF. Me ng ke medengei ke aki mle propose el omekoad er ngii e bo lsebeched el locha telil sel bo lemesisiich a bo leklou a number er a tourist. E kau sel ki mle send er ngii el ekong e ke lmuut el oderuklii el mei el obengkel a PD1 er kau el mo lodech er ngii. Me ak kmal mereng a sulem el ng ochotii a rechad er a Belau el mle ngellomel el uasei tia kele bo luchul a kodellel a marine sanctuary. Me soak el assure a rechad er a Belau el uasei a Olbiil er a Kelulau a kilengei er a marine sanctuary e dirk melemolem el oldubech er ngii. Ng di kmal healthy a disagreement er kid. E kid a tia el mla nguu sel system el nguu el mo er a max. Aki mle pass er ngii el nguu el ekong, e ke locha soam e mei, e kid tia el sain er ngii er chelecha el tutau me mereng a sulem, e mereng a sulel a rechad er a Senate, tokuni a chairman a uaisei el milsa Senate, el kmal me sebechel el ngoikid el mo meliuekl er a Ngerchebal e ocholt a ikel rokui el uldasu er a disagreement me a agreement el kirel a tia kid el EIF. E sei kid a ta er a mle lead er kid el mo uchul e kede mlo agree er sel PD1 me a lechub e ng sel referral er kau el mei el uasei tia kid a bo doruul er ngii. Aki mlo medakt e President a bebil er a delegates a uasei tia a cheral a fight el mla mo er ngii. Di kau a ta er a meketeketang el President e understand er a system. E sei kid el system a dekellii e diak dolemall er ngii. E sei kid a uchul e kede merrars a bill e remuul el mo improve el kirel a rechad er a Belau. Me kede mereng a sulem el mle sain er ngii e President, e dirrek el mereng a sulem el mle sain a sel tekoi er a SS, ultutelel a Justice, me a tokuni sel ikel a cell phone, a wireless service. Sei a kot el ng ungil a timing er ngii, le ke sain er ngii e President e a end of the year e ngii a me metengel a fiber. Sei kid a beauty er tia kid el llach. Me ng kede mereng a sulem e President e ngar er ngii a teblong, kldei el bill el sebechel dirrek el mo er medam er a uchei me a lechub e ng sel taem el bem beskemam a sora er a April 13. Me ng sebeched el mesaod a ngak el lolem me ng kleuid el bill, depend er a mood er a Senate a lsekum ng mo sebechir el kongei ikel bebil er a medal. E President a domes a record me a ikel statistics e ng ochotii el uasei a lsekum kede mera el ngar er tia kid er tia el ureor e ng sebeched el lmuut el remuul a betok el mo uchul a klungiaol er a rechad er a Belau. Me ak bo mtechir a delegates me a Senate e kmal mereng a sulem a reministers me a Vice President, e sola dolemolem el oba sei kid el spirit er a cooperation, e sebeched el nguu tia el Belau el nguu el ngoriakl. A mesulang. Sulang Speaker, ak kora di dulii tia el uaseng tia el EIF a bill er kau er a tilobed er a House. A dirrek el ungil a rengum el ua a rebek el fishermen me a rechad er a, se a ltobed er a first reading me a second reading kora kmal mle ungil, e tia kid a PD1 el mo ater sel bill er kau er a. Vice President, a di a kuk soam el share el obengterir tirka el colleagues er kid er chelechang. President, me a ungil tutau el mer kau, ungil tutau el mo er a President er a Senate, me a dirrek el Speaker er a House, rebek el chad er a Olbiil er a Kelulau el ngar tiang. Ng diak a mla medung a rokui el tekoi, me ak kmal di mo mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau er sel ngii a dirrek el ua er a mlo last minute el ngeso el mo er tia el demolition er a blil a bulis. Klou el omereng el saul el mo er a Olbiil er a Kelulau. Ak dirrek el bai di techellek e President el oba tiang me di kuchais el uasei 11 o'clock el ngii a mla telkib el chengelakl, ng scheduled el mo er ngii a swear in er a beches el director er a blil a bulis. A Director Ometei Ringang a mo swear in el mla metutk el mo beches el director er a Bureau er a Public Safety, me ng di soak el announce el mer kemiu el rokui, e tirke el kuk mo er ngii a techellir, ak medengei el uasei kom kmal di chelsengul er a betok el ureor, tirke el kora mo er ngii a techellir, a mo sebeched el mo er tia el kuk obis er a Vice President, a Minister er a Justice, e ng mo er ngii a omengedau er ngii er sei kid. Di nguu el mo er sei kid e kom kmal mesulang el bek el chad. Sulang Vice President, e Salvador, kede locha melemall a ulebongel me di kuchais er tia el uaseng a betok a rekid a milkiis a tutau e mla realize el uasei kede mla mo millionaire. Betok a rechad el uasei kede mla mo millionaire, le ngar er ngii a ngar er a text er a SMS text el mo er a rebek el chad el ua el douchais el uasei a number er kau a bla el award er ngii a 1 million US dollars from Verizon Company London. E kirem el omclaim er ngii e ke send a ngklem me a dengua er kau el mo er a email address el ngar er sei. Kede nguu tia el techall e ouchais a rebek el chad el uasei aika kid a ikel kmal el kengaol el teletael e te soiseb er a accounts er a rechad e ng mo ududir me a lechub e te ngmai a assets er a rechad el oeak a chelbiruk el diak el mel. Me kede kmal mo kerekikl, I have a feeling e aki mle call er a PNCC er a tutau e te uaseng te omekedong er tia el uasei phishing. Tia, aika term el lousbech er ngii a diak el scam, te uasei they're phishing. Ng ua longerel er kau el mo uchul e sel omrespond, e tir a uasei mada, ka lmei a account er kau e ki mo deruklii a udoud el mo er ngii, e uaisei kid el mo me a information er kau el mo uchul e ng sebechir el tomellau. Me ng kede ouchais er tiang e uasei let's beware. Omdasu ng dirrek el betok er kemiu el ngar tiang a mla nguu tia el text. Kora mo ungil a rengud el di 2 seconds el uasei kede mla mo millionaire, e ng di a mera er ngii a la diak el mera el tekoi. Speaker, kau me a Senate President, ng kora siukang er kid el close e do recognize er tirke el kuk oureor er a kabelment el tokubets el sils er tir er chelecha el sils. Ngar er ngii a Airai Elementary School, ngar er ngii a Delfida Delemel, Palau High School a Dominic Tamarsel, Dental Services a Lali Meyar, Food Service a Margaret Chin, HOD Committee a Pascuana Tirso, Division er a Customs a Valeria Ngiramketii, Division of Property and Supply a Frederick Olsudong, Ibobang Elementary School a Sheena Henry. Tirka a deserve a personal holiday er chelecha el sils, me a congratulations er kid el mo er tir. Me kubengked el bek el chad e doureng a sulir a rechad er a media me a rechad er a Belau el kuk mlo sebechir el tune in er tiang. E kede look forward el mo er a April session, e Speaker, kau me a Senate President. Kid a dirrek el mo oltirakl er a siotaikeng er a Olbiil er a Kelulau e kede mo deliver sel State of the Republic address er kid er a April 13. So we look forward el kirel sel sils e me a lmuut el bebil er a uldasu el mo llach el mo sebeched el sain. Me a da kom kmal mesaul. Thank you.